Te maunga o Ruapehu. He retireti hukapapa te mahi. Auē. Ehara i te tamaiti tū. Tau. Pai? Tō mātou rohe. Ōna kāhui maunga. Ka pai, whakarongo mai, Tamaroa. Ōna wai kaukau. Anei te papa tipu. Te papa mahi. Te papa tākaro o taku whānau. Tamaiti mahi. Tamaiti tākaro. Tamaiti tū. Kua tae te wā e karanga mai ana te pae maunga ki a mātou. He aha te mahi? He reti hukapapa. Ko wai kei te pīrangi haere ki te maunga? Tī! Pai ki a koutou ēnei momo mahi? Āe. Ko wai kua mahi i tēnei momo mahi? Ahau. Nē? Āe. I ako koe pea te whakamahi i ngā retireti? Āe. Nē, pai ki a koe? Āe. Ka pai. Ā, i haere tō kura i a koe ki runga rā, nē? Āe. Pai. Ko wai tō kaiako i taua wā? He aha? Ko wai tō kaiako i taua wā, i te, i te kura o Kuratau? Mister Manai. Oh, nē, Mister Wanai. Oh, Mister Manai. Oh, Mister Wanai. Tika ki te hukarere. Woohoo! Muffin. Te rite? Oh, mīharo nē? Āe. Rite. Haere, Sydney. Uh, kei hea tō kāri? Kei koe tō kāri? Ah, ko rā tērā. Haramai tama mā, haramai ki konei. Sit. Sit. Tatari tēnei. Tō uh, mati wāwai te tuatahi voi. Paturima. Mai pēnā, son. Me whakarongo inānei. Nā reira, mehemea kei te pīrangi koe kia tau koe, boom, me pērā o wāwai, nē? Hanga mai te tapatoru pērā rā. Rite? Ka pana i a koe ki te wahine, māu koe whakatai. Haere. Hai. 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 Pai? Auē. Pai ta mama. He uaua te retireti. Heke mai. Mahi mai o wāwae, nē? Rite? Toru, rua, tai, Yeah? Hau! Okay, a pizza. Pizza. Mō koe aha te pizza? Ai. Ai, me pērā, hanga koe i te pizza, nē? Mārama ki tērā kupu te pizza? Ai, me tēnei. Koe rā, pai tērā. Ano, kei te moho koutou ki te wahanga o muri. Moeriki? Wahanga o muri, me tino pana whakawaho pērā, nē? Pana whakawaho, kia tino pizza te hanga. Mahia mai nānei. Nā reira, tatari koe huarewa. Haramai koe ki te wahine nei moe. Rite, katahi tau. Tau. Nā, tō wai nānei. Rite. Ka whara i a koe ki te wahine, ko tō mahi he tau, nē? Hai. Pana whakawaho ngā punga o waewae, whakapiri o waewae, me pana whakawaho nē pēnā nā. Kia hanga mai te pizza, ka pai? And I'm gonna do a little pizza. Tiro. Ā, huarewa koe i te tuatahi. Rite, toru, rua, tahi, haere. A bit bigger. Yeah, that's good one. Pērā huarewa, ka pai. Next time. Haere kia māmā. Oh, rua, tahi, haere. Anō? Haere Papa. Oh. Ehara te mahi retireti i te mahi māmā. Ka pai Pepe? Oh. Māmā. Haere. Oh. I mahi koe? Ka pai, boy. Ka pai. Te aha koe huarewa, ka te pai haere? Nē? Ka te mārama haere koe? Bye bye. Rangi ki runga. Oh. Kua oti te haratau. Kua tae ki te wā. Karawhiua, boys! Mahia mai anō. Mahia, ke kā, ke kā, ke kā, ke kā. Oh, anō. Mai huarewa. Ka wareware te pizza, bro. Ka ake, ka ake. Tau kē, e tamama. He wā anō ka hoki mai ki Ruapehu. Taku whakapapa, aku pae maunga, Ngāti Hikairo. Ā tērā wā. Mama ka kai ake. Anei, aro mai. Ka pai tama ma, ka whakarite pioe mo to tatou ahi, ne? Pai ki a koe ngā kōtuku? Āe. Tino wera, ne? Āe.